Hello. Hello. Khajani takhukrok bukhukrok, haino hai sal balokmalo ang kok sana hinwi sokphaikha. Norok sabo sabo ang bai kwrwngkha ang se miya. Kwrwngnai tor tongkho kwrwi, taphano saimanya kho. Khoroknwi sokphaikha. Tini ang je kokno twiwi chini Tripura hasteni borokni bwskango phaikha. Abo ni kok buma rwk wngkha, kaisa khe to script issue, tei chini tei kaisa issue wngkha khe chini Kokborok literature no twiwi nai. Norok saimanna, bisi kwdwkma romwi chwng script no twiwi nai, chini Kokborok swithai no twiwi nai choba rilwi tonglaio. Norok obo saimanna belai kheno kok kwcham. 1897 ni simi tini sak jora aswk bisi kwdwkma chwng kok wanjwi swithai bai bo swi phaikha. Phiyaba tamo nukjakha hwnmale chini Kokborok je kuchuk saka sogwi na kok tongmani aswk kuchuk saka sogwi se maya, tam bagwi hwnkhe jesa kok no phano, jekono oral language no sina thangkha hwnkha khe, written form o twlangna thangkha hwnkha khe no script ni chubamung chwng nahana nango. Hwnkhe bo script no chwng sai nanai naiya, abo ani bwkhani muchungma bai simi bo wngya, aro language science ni kok bo sokphaio. Script ba swithai jeta himani chwng, bo bwswk jora twi sak sakno adaptable wngwi man, jesa language bai phano, o kok rok phai sokphaio. Hwnkhe chini je experience tongmani, 1897 ni simi 2026, that means 129 years, 130 years no romdi. Hwnkhe 130 years kaisa kokni orality ni simi written form o phai sokphaimani 130 years not a joke, not a matter of joke. Hwnkhe 130 years o chwng bo jaga sogwi na kok tongmani, phiyaba chwng tabukbo hao no makhagwi tongkho. Aboni main karon wngkha, the main reason wngkha, script no twiwi chini bisingo kok banglaimung, kha banglaimung. Oro samung samung ma sao. Chini swinai khainai rokni bisingo baksa baksa okra chakra rokbo sao. Kok no ba jesa script bai phano swiwi mano. O kok to soino, jesa script bai phano, jesa language no phano swiwi mano. Phiyaba o language ni bini je sak sakni je mwkhang tongmani, bini je innate nature rok tongmani, bini je special feature rok tongmani, abo joto script o phaisukya. Hingkhe abo bagwino chwng nugo, hayung gwnangwi joto jagao no tabuk turuk turuk Roman script phaisingno jotono bakhlai tongo. Jani jani script tongwi bo bakhlai tongo. Hingkhe chini oro naidi, tabuk thanai talnwi taltham romwi nai chini oro political leaders ang teibo swbai sana thangkha hwnkhe chini Tripura hasteni Chief Minister bo je samani, jesa phano wngwi thangthung, nokha phano bai kwlai thung, hai phano Roman script no chwng riya, Kokborok sanai rokno riya. O kok le bo sawi le manba. Constitution tamo sa. Constitution to haino sao je hayung sakao, chini India hao, Bharat hao je dopharok tongnai, speech community tongnai, jotono jani jani kokno mwthangwi tonnani borokni right tongo, odhikar tongo. Hinkhe chwng se decide khlainai, chini kok tamo khlai chwng mwthangnai, mwthangya. Aro to nwng phatarni bosongni borok to oro kok sanani kok se kwrwi. Hinkhe phatarni bosongni borokno chwng o kok sana bagwi phan le sabo riba. Chini borokni bisingo khoroknwi khoroktham tongo. Borok sak sakni hamkrani simi naikolwi himo. Bosongni hamkrai borok naiya. Kokni hamkrai borok naiya. Kok rwbaini hamkrai borok naiya. Hinkhe abono aro tabuk chwng belai decisive decision nana nangwi tongkha. Tabuk bwkha dudur mudur wngnani kono jora se kwrwikha. Yang yang thanani kono jora se kwrwikha. We must be very decisive. Am bagwino ang chini hasteni joto Kokborok sanai, Kokborok saya, Kokborokno hamjaknai joto borokrokno, okra chakra, ani sak baksa, anslai kusu, suinai, khainai, suiya, khaiya, tongmani jatri jat borok tongo. Jotoni thanino ani koimung tongnai. Tabuk le bukhuk perlai sidi. Tai bwswk kiriwi bukhuk perya tongsinai ba. Baksa baksa bwkha phatina nai tong phano, bwkha pekhagwi thana nai phano, bukhuk twi khe khuk perya, tam bagwi hingkha khe kirijago. Transfer de khlai rijakno, suspend de khlai rijakno, ACR de hamya wngno, hai rok hwnwi kirijagwi kok sarakya. Hinkhe aro bono chwng kisa kha torna nango. Tam bagwi khe chwng sai mano, je chwrai kapnai, o chwrai se bumani abuktwi mano hinwi nai. Hinkhe tei kisa kok hwnkha khe motwi se. Chwng le Kokborok sanai rok le tamoni bagwi ba chwng chini kokno tam bai swinai swiya, abo buini thani chwng permission nana nangkha ba? Abo to slave mentality wngmani kok se. Chwng kebono sanna nangya bwle. Keboni permission nana nangya bwle. Keboni thani chwng aboni validation banana nangya. Phiya ba chini borokni kaisa uansukma ta bokhorok bisingo uansukma kaisa hapjak. Je uanjwirok validation riya hwnkha khe mungsa phano wngya. Chwng kaham khlai phano bui kaham wngkha hinwi sakha khe se abo kaham hinwi chwng gosi sinai. Amtwi kaisa, tamo hwnna bono mentality chini bokhorok bisingo hapjak. Aroni simi chwng nokhorna nango. Chini hamkrai, chini kaham hainai abo chwng se soi khlainai. Ani nukhung ang tam bai halamnai abo ang se chongnai bwle. Ani nok walala de wngnai, khosor sar de wngnai, abo ang se choose khlainai, nwng sabo ba. Hinkhe am bagwino tabuk belai decisive jagao phai sokbaina nangkha, tabuk dudur mudur wngna jaga kwrwi. Hinkhe tei kisa kok hwnkha khe, baksa baksa borok chwngno eighth schedule ni, tamo hwnwi bono, eighth schedule ni bwthai phunugwi nai sawi tongo je norok Roman script ni dabi yakaya hwnkhe eighth schedule o ma hapglak. Borok swijak tong, constitution bo jaga swijak tong. Constitution ni kuno line o line tangsa phano swijak kwrwi je Roman script naka hwnkhe eighth schedule o habwi manglak hinwi nai. Aro kaisa counter question ang khlaina muchungo, amtwi kok sanai rokno. Counter question khai motwi. 1979 ni 21st January ni simi Kokborokno state language hinwi gosijakmani salni simi lekhawi phaikha hwnkhe tini bwswk wngkha ba. It is almost yango 20 years, yango 26, khe se 46, 47 years wngwi kawi thangkha. Hwnkhe 47 years to government ni muchungtwi khlaiwi Bangla script baino Kokborokno swirwi twi phaikha na bwle. Public gosi tong gosiya tong. Nwng to jur jobordosti khlai gosi rikha na bwle. School rogo swi rikha na bwle. Hwnkhe i 47, 48 years ta nwng tam bagwi Kokborokno dawi maya wngkha ba eighth schedule o. Borok answer rithung aboni. They have no answer. Borok to nanan bina question rok tisao, waisa waisa sao. Abo tamni international kaisa conspiracy tongo. What is the international conspiracy? What do you mean by international conspiracy? Chief Minister abo clear khlai sathung. Bo international conspiracy hinthani bo tamno sana nai, tamno bujokna nai. North East o to tabuk je tribal languages tongmani, maximum tribal languages no Roman script bai swijagwi tongo. Recently kaisa development ni kok samano, Assam o tamo wngkha, Tiwa, Dimasa, Karbi tei Mising. I kaibrwi language no borok as a medium of instruction borok chalu khlai rikha, chengwi rikha. Hwnkhe medium of instruction up to primary level. Abo to central government ni kaisa dagimung se, NEP 2020 o clearly sajak je chwrairok no borokni kok bosongni borok lekha thani kwbang phano wngthung, bangthaya phano wngthung, borokno bongni jani jani mani kok bai ma phwrwngnai, at least up to primary level. Mankha hwnkhe class 8 jora, taibo mankha hwnkhe aboni thai taibo kuchuk berem jora ma phwrwngnai hinwi nai. Hwnkhe 2020 o central government o kokno sai rikha joto state government no. Hwnkhe tabuk ang sungna muchungo, chini oroni je public representative tongnai, borokno bo sungna muchungo. 2020 o se o kok sajak tongkha hwnkhe, taklai 2026 choliwi tongo. Bisi dok lai thangkha, norok waisa phano khorang tisaya bwlsa. Tam bagwi government romya wngo. Tabuk je bwskango wngkha phaiwi tongo, assembly ni je session phai tongo, aro tisalai di. Rom di kasre boi. NEP 2020 o sajak tongo, phiyaba nwng Tripura hasteo hwnkha khe tabukbo education through mother tongue abo nwng tabukbo implement khlaiya kho. Why? Abo ang Kokborokni bagwi hinwi samani kok ya. Kokborokno karwi taibo minor languages tongo. Oro Halam language tongo, oro Mog language tongo, oro Chakma language tongo, tei kubun kubun kwbangma languages rok tongo, Bishnupriya language bo tongo, Mugli kok bo tongo. Hwnkhe bokni chwrairok to bokni jani jani mani kok bai phwrwngjakna nango. So, state government le tam bagwi abo khlaiya tongkha ba? Tam bagwi implement khlaiya tongkha? Abo to right to education o je sajak tongo. Hwnkhe nwng nini bona fide je citizen tongo nini haste o, o bona fide citizen ni bwsa bwtwi rokno bongni je constitutional right ni simi nwng borokno hachal khlai tonikha. Hwnkhe abono twi kok tisanai sabo tisana nangno. Of course, public representative je tongnairok borok o kokrokno tisana nango. Chwng borok munisurok mai chama bai simi ok pungya, twi nungma bai simi chini kangmung paiya. Chini pholani bo chamung nango. Chini bomotomni bo chamung nango. That is the knowledge. Knowledge biyang twi hap, education bising twi habo. Education buphuru soi soi education man, when that is being taught through mother tongue. O joto jorano sajak. 1973 ni jorao se UNICEF o kokno sajak je hayung sakao je chikon chikon language rok tongmani, joto language no as a medium of instruction chengwi ridi. Chwrairok boni jani jani mani kok bai swrwngthung hinwi nai. Phiyaba chini i Tripura haste o khe tam bagwi khlaijak ya wng? Kaisa information ang norokno riwano. Chwng sai mano je 8th schedule o tabuksak 22 languages dajak tongo. Phiyaba chini India o tabuksak jora as a medium of instruction chengjakmani hwnkhe 36 languages. 36 languages bai chengjakkha. Phiyaba chini ha kotoro major languages tongo 137. Hwnkhe bwswk kwbangma language tabukbo medium of instruction hinwi nai tabukbo chengjak ya kho. Aswk kwbangma samung khlaijak tongo, khlaiwi tongkho tabukbo tangjak ya. Hwnkhe abo chwng kisa sak tharna nangnai. Nwng uansugwi naidi. Chini bwsa bwtwi, chini sukrok tabuk se school o thangwi habai kha hwnkhe, Jack and Jill went up the hill hinwi se borok ma swrwngo. Borok Jack bo tamo hin, hill bo tamo hin bujiya. A for apple, B for ball hinwi sinio, ma porio. Hinkhe o chwrairok school o thangmani jorao borok A for athuk, B for borok hinwi je ma porikha hwnkhe boni bwkha bising hapkha, boni sinimani manwi bo borok letter rokno sininani chengkha. Hinkhe chwng tamo bagwi o kokrokno uansuk, chwng uansukna nang ble, khorang tisana nango. Hinkhe tabuk phaidi, ang thaichungo je kok samani o jagani simi kisa kutulwi thangkha. Abo hwnkhe Assam o bo BJP government tongo, Himanta Biswa Sarma aroni chief minister. Hinkhe BJP government tongoi Assam o tumungno kaibrwi language no as a medium of instruction chalu khlai mankha kai, and that too through Roman script. Dimasa language bo Roman script bai swijagwi tongo, Karbi bo Roman script bai swijagwi tongo, Tiwa bo Roman script bai swijagwi tongo, tei Mising bo Roman script bai swijagwi tongo. Norok kisa, tamo hwn bono Google khlai naidi, ani kok soi de soi ya de. Hwnkhe tabuk Assam o jodi khlai mankha hwnkhe, aro bo BJP government, Tripura o bo BJP government, hwnkhe Tripura o khe tamo bai khlai maya wngnai sa? Tripura khe India ni phataro de? Na Assam no India ni phatar hinwi ma chong sinai chwng? Is a question to Manik Saha. Chief Minister Manik Saha no ang sungna muchungo. Assam o Roman script bai kaibrwi language no as a medium of instruction chengwi mankha hwnkha kai, why that is not possible in Tripura? You have to clarify it. On what ground? Yasi kaiwi kok sungnani jora sopaikha, siring siring khlai achuknani jora tabuk chini thani kwrwi. Next, chwng phaisinai, script ni twiwi tabuk bwskango teibo choba kotor nangwi tongna nai tongo. Bwskango CBSE exam phai tongo, bwskango TBSE ni exam bo phai tongo. CBSE exam February ni 17 tarik ni simi chengnai hinwi chwng khnajak. Saimano bo chwng nukha, government andolon wngmani ulo, movement wngmani ulo, borok kok rijak tongmani, tamo hinwi kok rijak je English medium ni simi je chwrairok porikha rina bagwi phaikha, borok Bangla script bai sinilaimani boni kwrwi. They are not acquainted with the Bengali script. That's why borokno tamo khlainai, exam hall o Bangla script bai je question paper set up khlaijakmani, abono transcript khlai rijaknai, as if o chwrairok question no tam swijak tongkha, abono borok romwi manna bagwi. Hwnkhe question se pori maya hwnkhe nwng tamo answer sheet sinai ba? Abo wngkha kaisa manwi. Phiyaba saimano chwng nukha, chwng report mankha, kwbangma school no amtwi kheno bebostha najakmani kwrwi. Ke this year thaklai abono chwng TBSE, oro jehetu TBSE se porikha rokno conduct khlai ba, CBSE ni wngwi bo samung tango, oroni education department tongo, borok chwng taisa thangwi sanai, taklai protekta examination hall o amtwi Bengali script ni simi Roman script o transcript khlaina bagwi invigilator rokno ba aro je duty rinai je teacher rok tongnai borokno dagwi ma rinai. A circular has to be issued from the education department and as well as from the TBSE. Abo chini kisa sanmung tongnai, government ni thani bo chini sanmung tongnai, that must be carried out. Semano norok kok rikha, phiyaba khlailiya, taklai khe ma khlainai. Hwnkhe student rokni bagwi bo ani koimung, norok ta kiridi. Norok Roman script bai norokni answer sheet swina muchung khe swidi, Bangla bai swina muchung khe swidi. Kebo norokni sakao singklwi manglak, norok Bangla script bai swina nangani hinwi kebo singklwi manglak. Chwng bebostha nanai. Tripura o je je exam center o Kokborok subject ni porikha wngmani salo chwng okra chakra rok, language activist rok, nokni gana o tongnai, school gana gini o tongnai, kuno problem wngkha khe chwng kok sanai. Aro kirinabo kwrwi, uananabo kwrwi. Hwnkhe ang to swkang pha pha malai kok salainani, bwskang bwskang aswk kok salainani, maybe virtually. Nokni thani swngmung bo kisa sanmani swngmung tabuk sak jora ko sokpaiya kho. Kwbangma borokno naiwi tongo, ang norokno jotono hambai yapharo tei yachak sogo. Hwnkhe kok khai aro se je Roman script wngya hwnkha khai Kokborok bwskango swkangwi manya. Aboni kwbangma proman chini yago tongo. Saimano, that means 1st January 2025 ni simi 31st December 2025 jora. Total Tripura hasteo Kokborok bijap nokhomani wngkha kha 127. Anthani data tongo. 127 bijap nokhothani kangba simi se Bangla script bai nokhoro. Tei 122 numbers of books were published in Roman script. Hwnkhe taklai to January tal paidrop se, tini wngkha February ni 6th, 7th. Hwnkhe January tal paidrop, January tal kaisabo chini thani je information sokpai mani, near about 44 numbers of books had been published this year up to 31st January. Hwnkhe o bijap rokni bisingo bo kangbrwi de na kangba simi je Bengali script bai nokho publish tongo. Mo wngkha ground reality. Tei kaisa wngkha college o je 18ta college tongo chini Tripura hasteo. Aro je student tongmani student more than 10,000. Last chini thani je data phaisokmani RTI khlai chwng data manmani from the Director of Higher Education. O data o sao ang bisik thamni data riwano. Kaisa data hwnkha khe 2019 to 2020. Aro 6,700 tongmani students, out of 6,700 student ni bisingo khorok dok simi se Bangla script bai answer swiyo. Tei jotono Roman script bai. Aboni ulni bisingo 2020 tei 2021 je academic year tongmani. O year o je student rok tongmani, student ni number bari thangkha more than 8,000. O 8,000 je student rok porikha rinai college level o. Borokni bisingo nukha khorok brwi simi se Bangla script bai swiyo. Aboni ulni bisingo 2021, 2022 ni je data chini thani tongo, more than 10,000 students Kokborok subject ri porikha rikha. Khoroksa phano Bangla script bai porikha rinai kwrwi. Aro nukjago je chwrairokno je jorao nwng free hand rio, je nwng je script no hamjago, o script bai no nwng answer sheet swi di. Bono free hand rijak rw hwnkhe jotono Roman script bai no rio. Hwnkhe aroni simino chwng clearly saimano je tabukni achaisongrok tamo nai, younger generation rok tamo nai. Hwnkhe je jagao swinai khainai rok bo 99% Roman script nai tongo. Porinai rok bo Roman script nai tongo. Nini le tamsa bokhorok saka ba? Tabuk Kokborok Development Committee o je borok rok achugwi tongo, borokni thani bo ani swngmung je norok Kokborok development khlaina bagwi da achuk, na Kokborokno destruct khlaina bagwi achuk, destruction. I should say that this is the Kokborok Destruction Committee je achugwi tongnai rok. Tam khlai lai borok o jaga o achuk achugwi. Bengali script no impose khlaina no karwi nai, tei twma samung tangkha borok phunuk tangkha hisa. Hamanchao chwng je jorao chini oroni borom gwnang Chief Minister Manik Saha bai chwng thangwi malai deputation riwi kha. je wngkhorni bagwi CBSE tei TBSE o Bangla script bai question paper swnamma bai baksa baksa Roman script bo khlai di. Aphuru bo chwngno sao ang kaisa script selection committee swnamwi riwani hinwi. Script selection committee khoroktham borokno twi swnamkha, bini hamjakmani borok rok twi Doctor Atul Debbarma, Birulal Tripura, hwnkhe tei khoroksa tamo Koloi. Bising ni lai thangkha bwla. Waisa phano borok meeting achukha. Ang o khorokthamno bo sungna muchungo, norok tamo khlaikha? Abo norok Kokborok je speech community tongnai, ni Tripura hasteo near about 14 lakhs. Borokno sak nangya wngmani kok se bwle. Nwng to oporadh khlai tongo. To criminal action, criminal activities khlai tong, khlaima hai khlai tong bwle. Norok aboni answer ma rinai. Norok ta khakadi je tabuk nokni uklogo state power tong hinwi nai norok ja khusi khlai manano, je muchungtwi khlai manano amtwi ta khakadi. Salbwswk tongnai state power? Sara jibon tongnai? Uansukdi. Taibo kok kwbangma tongo. Taibo kok kwbangma sajaknai tongo. Tabuk naidi, chini Tripura hasteni simi IAS porikha rinai, IPS porikha rinai, All India ni je cadre ni je porikha wngo. O jagao naidi, Arunachal, Meghalaya, hwnkhe Nagaland, Mizoram, borokni hwnkha khe language, local language, mane eighth schedule ni je languages tongo, aroni simi borokno exam khlai rio. Whereas, chini Tripura ni hwnkha khe exemption kwrwi. Chwng schedule language kaisa manao. Hwnkhe schedule language nana hwnkhe tamo mananai? Bangla manao. Bangla nana thangkha hwnkhe no chini oroni chwrairok jehetu Bangla manya, borok exam crack khlai manya. Chwng wai re wai Tripura ni borom gwnang je montri tongnai rok, education minister phano wngthung, chief minister phano wngthung, borokno wai re wai thangwi sawi kha je this is the condition. Tai kubun North East ni tai kubun state jodi o jagao exemption mankha hwnkha khe, Tripura khe tamo khe maya wngnai. Phiya ba kebo sak tharya abono. Abono tumung nwng sak tharkha hwnkha khe, scheduled language no compulsory nanan bagwi je singklupjak tongmani, aroni simi yogwi mankha hwnkhe, chwng bisi brumno chini state ni simi IAS, IPS pass khlaijak borok chwng mankha mo. Aborok teibo uansukna nango. Kei tini kwbangma kok sakha. Ani kok kwcharmung khe aswkno. Bwskango CBSE tei TBSE ni exam phaiwi tongo. Chini chwrai khonairok jara porikhao achuknai, norokni thani koimung tei kobokmung norok ta kiridi. Chwng okrarok norokni ganao tongo. Norok je script bai norok swithokjago, o script bai no nokni answer sheet, exam ni answer sheet, CBSE ni phano wngthung, TBSE ni phano wngthung, abo norok swilai di. Uanana kwrwi, chwng tongo norokni ganao. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe, Bangla script no singklupna bagwi je borok rok, ang borokni bumung khuwi sana muchungya, norok bo kisa hus wngbai di, jora swlaijagwi tongo. Jora phaiwi tongo je tabukni siklarok, younger generation ni chwrairok, norokno kebo no nakar glak. Norok China ni kothoma sai manna bwle. China o borok khorokbrwi ni mang tagwi nai. Tabuk bo o bang rogo khuktwi musujago. Tam bagwi hwnkhe, they committed crime to their communities. Tabuk norok je crime khlai tongnai rok, against the community, norok bo hus wngbai di. Tam bagwi hinkhe jora kebono khoma khlaiya. Tini tei koklok riliya, aswkno sasingo. Hinkhe norok kwrwngwi tongnai norok jotono hambai. Sopon Debbarma oro swikha. Borok gwnang sarno belaino hambai. Ekdom kok kubui kok se sir. Takhuk Sopon nono bo belai khe hambai. Takhuk Naren Reang, public interest litigation in High Court or writ petition under Article 226 ni bisingtwi legal fight ta khlainani nangno. Yes, chwng achuklainai takhuk, achuklai chwng decide khlainai. If required, we will go for that. Phiyaba, aboni swkang chini wngkho tongo, tamo hin bono, movement tongo, chwng already chonglaijak. Bwskangni 14 tarik, bwskangni 14 tarik Tripura o kwbangma jagao chwng human chain snamlainai. Norok jotono chubalaidi. O elaka rogo, bo bo elaka o khlaijaknai abo chini chwrairok achugwi nai, TSF tei TISF ni chwrairok achugwi nai, aborok decide khlainai. Hinkhe decide khlaiwi borok sakhlai phuru hwnkhe o amchwini je public representative rok tongo, okra chakra rok tongo, norok kisa chubadi. Abo chwrairokni simi fight ya, abo chini bo fight. Kok thangkha hwnkhe se chini sinimung bo thangwi tongnai. Haiya khe chini sinimung thangwi tongglak. Hwnkhe 14th February o human chain khlaijaknai. Bo bo jagao khlaijaknai, chwrairok abo notify khlaiano through press briefing. Hingke tei kaisa hingka khe 21 tarik, chwng saimano 21 tarik wngkha, hayung saka belai khlai borom rijak kaisa sal, abo International Mother Tongue Day hinwi jago, hinwi sajago. Norok saimano je 21st February o, tabuk jeta Bangladesh o, 1961, 62 o, borok rok mani kok, Bangla kokno tisai narwkna bagwi, Bangla kokni boromno romwi narwkna bagwi police bai guli kokjagwi thwimani. Hinkhe naidi. Tabuk o jora to Pakistan tongmani. Hinkhe Pakistan je jorao, Pakistan government, wanjwini sakao Urdu language no jephru singklubwi rikha. Aphru oroni kok wanjwi sanai rok tabuk to Bangladesh wngwi thangkha. Borok abono gosiliya, aboni against o borok khorang tisakha. 1952 ni simi. 1952 ni simi khorang tisate tisate amtwi kaisa situation create wngkha 1971 o hwnkha khe to Pakistan bainai kainwi hakotor khaka. Pakistan tongrwkha. Abono tabuk wanjwi kok sanai bosongni takhuk bukhuk ani kiching songno bo ang sana muchungo. Norok, norokni saka bo kisa khiklai naidi. Pakistan government je jorao Urdu no norokni saka o phingklobi riphru, norok bomtwi ma tongkhana. Hingke tabuk script issue o norok i state o norok borok bangjak. Hingke administration ni kwbangkuk phan bo norokni thani, political phan bo norokni thani. Hingke norok le sago kwlaijak jora kaisa o tongtwtwi se. Chwngni sago, Kokborok sanai rokni sago chwng jokhon hoki kwlaijago, chini phikung khammano khe norok tamo khlai bujiya wngna nangba? Norok to bujina nang ble. Tam bagwi hingke norok already manjagwi phaijak amtwi situation. Hingke abono 21st February o chini program najak tongo, Tripura o Doli, Kaidok Doli o. Abo bo notify khlaijagano. Aro 21st February ni dino chwng sapung seminar khlainai, meeting khlailainai, script issue no twiwi, Kokborok ni issue rok no twiwi. Hingke chini choba Roman script no Kokborok ni official script hinwi gosejak ya sak. Chini choba choli tongnai, chini choba thakya. Thwina nangkhe thwinai, guli chana nangkhe guli chanai, jelo thangna nangkhe jelo thangnai. We don't bother. Phiyaba chini manthai chwng manna nangnai. Hwnkhe abo to saichung kwnwini samung ya. Norok jotono bwskango phaibai di. Chwng tongo. Okrarok tongo, chwrairokni logi. Uansuk kwrwngrokbo nokni logi tongo. Hwnkhe bibhinno political party o jara tongnairok, whatever may be their party, jesa party no phano borok belong khlai tong. Nokni thani ang chini kaisa koimung. Koimung khe party jesa phano khlai di. Kokborok sani to Kokborok no ble. O jaga le chwng kwrwngsa phai mano. Tamo phai ang manai da. Nwng tabuk kwchak khlai kha hwnkhe nini Kokborok ki juda? Ang tabuk IPFT khlai kha hwnkhe IPFT ni Kokborok sanai rok ki kok juda sabo? BJP khlai kha hwnkhe BJP ni Tiprasa rok ki Kokborok juda khlai sabo? Kokborok to Kokborok no. Hwnkhe Kokborok no twi le tamo khe jaga kwrwngsa phai maya wngkha ba? Oro yasi o lekhajak khorokba khorokdok Bangla script hamjaknai rokni chokkoro khlaiwi tam bagwi dophani borok rokni, tam hwna bono, seleng mano norok rujunani bujung kha ba? Hasteni joto borok no naio, Kokborok sakao kasathung, chwngsathung, chwnarthung, hwnkhe ani poito tongo. Abo salsa salsa wngnaino, aswk baluk liya, sal sampai phairwrwk chwng kwplai wngnai. Aswk sawino jotono haino hai ani khapangni hamjakma yapharwi tei chobani chibai yapharwi orono mwthaksini jotono hor kaham. Good night.